Teupiléh geutanyoe uroe nyoe sibagai ureuëng-ureuëng beriman, kon gara-gara lé geutanyoe uroe nyoe ureuëng kaya, kon. Geupiléh lé Allah tanyoe uroe nyoe udeb lam kalangan ureuëng-ureuëng beriman, karena Allah sayang keupada geutanyoe. Dan nyang seiman dan nyang seagama. Maka setelah Nabi Muhammad dan nyang seiman dan nyang seagama. Maka setelah Nabi Muhammad menyampaikan iman nyang paling penting, karena iman nyan merupakan pokok dalam kehidupan, karena iman nyan merupakan modal yang paling penting untuk menjadi ahlinya syurga, kesuksesan dan kebahagiaan dengan iman, dan uroe nyoe tanyoe ka beriman mandum. Ban lahé geutanyoe uroe nyoe ka beriman, saboh kebahagiaan nyang paling besar nyang geubri lé Allah keu geutanyoe. Teupiléh geutanyoe uroe nyoe sibagai ureuëng-ureuëng beriman, kon gara-gara lé geutanyoe uroe nyoe ureuëng kaya, kon. Geupiléh lé Allah tanyoe uroe nyoe udeb lam kalangan ureuëng-ureuëng beriman, karena Allah sayang keupada geutanyoe. Allah ingin geuneuk buka kebaikan-kebaikan di uroe akhirat keupada tanyoe. Na pernah sadar, peue jeuet tanyoe uroe nyoe geupiléh lé Allah keu ureuëng beriman? Peue jeuet geupeulahé uroe nyoe dari ureuëng syik nyang beriman? Peue amalan nyang pernah tanyoe lakukan di hadapan Allah, sehingga ureuëng laén hana geupiléh mantong kafé uroe nyoe? Ureuëng laén mantong udeb lam lingkungan kafé, mantong lahé bak ureuëng-ureuëng kafé, dumnoe treb ka masa, karab abéh donya-donya nyoe. Tapi pakon tanyoe uroe nyoe lahé daripada ureuëng beriman? Hana laén jawaban selain karena kasih sayang Allah keupada tanyoe. Allah ingin geuneuk mé geutanyoe dalam sebuah kebaikan uroe akhirat. Allah sedang mempersiapkan kita untuk menjadi ahli syurga, karena nyan merupakan modal yang pokok tanyoe untuk menuju syurganya Allah Subhanahu wa Taala, untuk geuneuk peubahagia tanyoe uroe akhirat. Meunyoe geuneuk peuceulaka, teuh sit ka udeb lam kalangan ureuëng-ureuëng kafé. Teutapi beutasadar cit, hana mandum-mandum ureuëng beriman seulamat. Kullun nasi haliki illal mu'minin. Le manusia nyang udeb di ateueh rhueng donya nyoe, keucuali nyang peurtama mukmin. Maka jih Rasulullah iman lé nyang geuutamakan. Geusampaikan iman keupada seuluruh para sahabat-sahabat. Walau ureuëng nyan dalam beuntuk beurbagai macam corak model ureuëng, tapi iman nyang geuutamakan. Nyan iman nyan ka na uroe nyoe bak geutanyoe, walau golom-golom that leungkap ladôm. Hai kadang-kadang tauhid geutanyoe mantong tuhai langét idéh. Iman ka iman, tapi Allah mantong langét idéh. Na nyang peugah Allah idéh itunong i barôh. Nyoe ka laén lom, bak-bak ureuëng ka iduek Allah. Ha? Bak-bak manusia ka na Allah kadang-kadang. Hai peugah phon lé keu Nabi Muhammad. Dudoe ka Allah laén lom. Macam-macam lah timbul pemikiran-pemikiran uroe nyoe. Nyan mungkin akidah-akidah nyang le cit mantong meulenceng. Maka peureulée geutanyoe untuk memperdalam tauhid. Peureulée lé geutanyoe uroe nyoe untuk taduek-duek keumbali ngon gurée-gurée geutanyoe, ngon para ulama-ulama tanyoe.